Nabonchauvin jingkah pha, ka viewers ho le ka subscriber jouse. Jingkah hi, Pathen jingkah, Sunday jingkah hung kit tan. Kikhom dingin, houin kai dingin kache kit tan. Jingkah hi, Hamtah lou vangin area pastor Pa Jangneimang ahung kit tan, jingkah hi. Ama thumun chang le ahin. Hepa. Imuto lou nang sot nin. Salam ga bol. Jan ham khat kimuto kha talou. Pathen lhachapu hepa toh tuin ka kimuto in, nom lheh jengin, kaikhom na jong kinei in, chuteng le Pathen thu a lhagao ana man jong loupi tah in eivah un, chunga kipa thu kahin sei in. Hepa hi mi tamtah in ihet lou diu ahin, tuchung pastor thum hon ahi pa. Pastor Paogou ahin, chuteng le Pastor Kaigoulun ahin, chuteng le hung tou, hung tou, hung tou hon e. Chuteng le Reverend Khup, Petai, Khupthang, Petai, Vumthang na. Vumthang. Hung ja hon o video kabol. Kati, yo. Hon, hon. Amaho. Video bol la ni yo kati. Vangsetna tu nao chunga imacha bol theina kinei pon. Hijongle pohna chom lheh jengin. Pastor Paogou chu hepa lang hepu chu na. Lang hepu hi a, tua hi. Ama ong hu a kong. Ama ong. Nang na pan ta chu na hepa. Hijongle kipa ong mi. Kei dinga Pastor pa Pathen lhachapu jong hi sumil thei hi pon. Ajeh chu tisei dam. Kei golvah ang chu na hepa. Kei kina kei golvah na ang sa hepa hin, ei gop hon e. Hepa hin ei gop hon e in. Tu hin, cha jong ka chapa len pen jong school kai tan na hepa. Chuteng le, aneo pen pa jong kum 2 le, tua hi date August 18 hung hi an lang hile kum 2 le lha 2 hung ding ta hepa. Tua lhai le le thi ana. Chuteng le, kichim le le thi a, akam jong kam a kam tam ta chu. Date 7 September 2018 kum a chu nei gop lhon hi ana hepa. Pathen lungsetna ka in neipi lhi lhing jong damsel nalai a. Chuteng le ka nu jong damsel nalai ana hepa. Phone ka suhkhel ka toukhel le na number jong kana nei talou hi a. Jongle damsel ta tuin ka kimuto kit thei na hepa. Kipa um behseh jengin imacha jong, tisei dam gamsung dinmun thu le la hahsat le chuteng le gal le tol boi lai ahi jeh in. Jat chom, jat chom ma boina um le thil le lo jong ani ahi bang, ahina banga hung lhung thei lou ta chu hepa. Kei jong ka bung lou ta chu. Anchang bag khat a 3200 a kana cho. Chapa mina na. Ve ta ti chini jong kg a 100 val ta chu hepa. Chuteng le mu jong kimu kit lou lai se na. Lai ding Nepali ho, masanga na kivoppi ho, missionary, ana kiva lai a, deacon a, ana kipan lai na hepa. Ka loi ka gol ho phabep khat hin, ngailut jal a chu chini ho, bongnoi chuteng le, lou le ai ho, them them in pupi ji uva tai. Kimancha ahile, in langa ka nu le, ka nu le naote ho dam dam ahi na. Dam e, tu jan lha jong keu na. Ka mu nu nao khat bou se kene, chanu khat bou kene na. Class 6 a sim a. Ta Apple Buds a kai a. Saparmeina a. Saparmeina. Oh. Kipa um e. School phatah a chu. Kei chapa jong chu Saparmeina tua a khat, Morning Star School sa a Bungjol a khu na. Bungjol a, oh. School thah pa khu. Hei nge nge, Bright Future English School a khu na. Ka koi hi a. Tu masang kei jong, date 27, July 27, 26, 27 la chu. Kenga ka hung chu la. Oh, oh. Hilang keng lama ka hung a na. Agam le amun jong seida jeng utin. Keng lama ka hung a, ka chapa toh ka hung kimuto. Neh thei ho chutin le watermelon ho chutin le. Kimuto jong man tam ahi chu na tulai. Jat chom chom ka ga pu pila kipa dan se. Tulai a hi, henge, hepa atahtah a kimuto jong man tam ahi ta chu. Mun khat le mun khat, ahilou le gam khat le gam khat na kona sopi khat ga kimuto, mel a ga kimuto chu. Thupi mong mong chu hepa na. Tulai vang hi, ipi sei vang a, i dinmun hi hah tan tin. Gari a la kiche thei talou a. Masanga, 150 ahilou le 200 ho, i pocket na kona i sa doh a, ipi a, Kangpokpi lhun thei lai chu nom a. Tua hi thei talou chu. Ahijongle pa kipa um behseh in tua chu damsel cha, kimuto jin, salam ga bol hitin. Phatthei na boh e. Kei jong ka kipana pen tah chu nangin jong phatseh a, taona nahin geldoh jing diu ka kinem in na hepa. Tuna ken jong ka jo kham kham in taona in kan geldoh jin. Mama ken kichenna kana bolpi ho na. Chong hi khat veve le taona kan pe ji na. Ei khut a kicheng ho hi cha neilou jongle. In nom a ki feel tho na. A kichen phatecha kei cha family sem jongle. Gompa hi ding a hung. Agom chu mu thei ding a gom ki, agompa chu Pathen hi a. Pathen thilgon khat chu mite masanga chu asutu a kipat thu hi a. Kipa um ta hi. Chun i gop ho hin chapa chanu anei le ei jong kithanom hi. Aban jong, inchen jong, service ho bang anei uva. Inchen jong kisuhsel sel a. Pathen natohna lam hin lang, houdan lam hin lang, lam chom chom a kimanchah le, kitilkhou mama e. Tua khu kei jong damna kinei le chapa ni vang kanei tai ta. Aphai, aphai. Kami gop ho lai hi ip thei jong ahipon na. Sel thei jong ahipon tin. Phai khat hi kagom tan. Cha neilou khat aumin. Kagop lai hi akikhen a um e na. Chuteni vang hi. Chujou a chu mi gop di jong katha na nom lou ahitan. Hivang chu, ei jeh hipon tin, Pathen in amaho dinga aphajo jong agon hi. Amaho damthei lou jeh jong hinte ti langa lam chom chom a kagel a na. Chua chu kakilhamon a. Tian Pathen natohna dinga chu aban chu kana cha tho hi. Ei chule pa, mihem jouse chu ichan kibang lou hin tin na. Chuting le, Pathen in ichunga, iti sei dam, abol nom le atoh nom jong chu kibang lou hin tin kati. Mihem phatthei ichan le ichan lou jong chu kibang lou hin tin na. Chuin chu nang mitmo jong ahipoi kati na hepa. Pathen in nang themmo nachan dih dih jong hilou e kati chu a chu. Nangin Pathen lhacha nahina khat na, natoh thei sun, nabol thei sun chu nabol thu bou ahi hepa. Kipa um e hepa. Chomkhat kaikhom kikhen a, iga kihoulim chu nom kasa in, na, anom in, chuting le Pathen jal a nang jong keng lama namang nahung a. Damsel cha iga muto chu, athupi pen tah hi jeng chuting le houbung mite toh iga kaikhom a na hepa. Pathen thu a lhagao ana nei iga vah uva, hita chu iga kimanchah khom chu anom e. Boi lheh jong le chun, phat chomcha jong le disturb kahin bol a na hepa. Na dress ho, na von ho, na kikhel jong chu. Kaga suboi a phat chomcha kihoulimna iga nei ahin, nang damsel in na hepa na. Hiche video hi ka YouTube channel a kahin upload in, chuting le nang jong a link kahin thot ding ahin. Ana ve jin a chuting le kanu te ho, ana vetsah jin na hepa.